Боккхача безамца, боккхача лерхӀамца, боккхача лоӀамца литературни ГӀалгӀайче дех оаха шо, тха хьамсараш, моаршал да шуга массанега. Тха таханара тохкамча гӀалгӀай метта хьехархо Ведажнаькъан Марем я. Маьрша йоагӀа, Марем. Маьрша йоагӀа. Вай хьалха вӀашагӀделлача тайпара, таханара вай къамаьл Ведажнаькъан Ахьмада вахарагӀеи кхолламагӀеи хургда. Хьона бокъонца бӀаргавайна а вовзаш хинна саг ва из, тӀаккха геттара атта хургда аьнна хет сона цунах лаьца дола хӀама оалаш. Юххьанца фу ала ловргдар хьона цунах? Фу саг вар Ахьмад? Аьннача пасилила, сайна вовзаш, везаш вар. Везаш вар, из мо саг 100 шера цкъа мара мича ва тайпан юкъе. Значит, а доккхал деш, тхона дукха везаш, оаха сий деш саг вар из. Лела, хӀанз аз хьога хьоадаьдар хьона, хоза хетта аьнна хет сона. Кхалнахцара лерхӀам чӀоагӀа белгалбир цо. Тхо ШолжагӀалта вахаш варий, тхо Пхьиленгюрта дахар. Цига ма дий тха тайпа. ТӀаккха из хьоашалгӀа воагӀача хана тхо кхалнах чӀоагӀа раьза хулар. Вайцига хьачувоагӀача хана са маьр-наьна цӀи яьккхе воагӀар из. Маьр-да раьза хилацар, хӀанз цӀа фу леладу, укхаза къонахий ба хьона укхо. Аз сай несий цӀи йоаккхаш хазий хьона укхаза, малаш кертера бараш аьле. Бегаш беш. Бегаш беш, боагӀаш хилар. Иштта чӀоагӀа зокъ болаш саг вар. Оалаш дар, хоза оалар, валлахӀи, цо аьнна дош дий, валлахӀи, нисал доацаш, дегаш дош дужар. Сона эггара хьалха бӀаргавайнача хана-м со АмагӀа яьннаяр, сона бача хов, Ведажнаькъан маьре я со, а из со яхаш гӀо бутт баьлча, со хьоашалгӀа вера цига. Писатель, оцу яхкхацар саго, писатель воагӀа аьлча, я, писатель, акхар гаргало, акхар кхоачар, акхар цига воагӀаш, лела доккха хӀама да из, я. Из хьа бӀаргавайначул тӀехьагӀа, вообще, сона хац, цу цхьан шин дийнахьа вал со ди, вал, цхьа дог кӀайденна лелар-кх со, чӀоагӀа хоза хетар вазна, ма хоза къамаьл долаш, ма хоза Ӏуйолаш, ма хоза куц долаш саг ва-кх из. Массахана хоза кийчвале ма хулар из, хоза штатский костюм тӀаювхаш, уллаш галстук. Интеллигент. Йист хулар, интеллигент хулар. Хьажа, яхаш бас. ЧӀоагӀа ираз да-кх хьо вовзачар, хьо волчар яхаш, хоза хетар-кх со чӀоагӀа. Марем, цун дувцараш, цун повесташ, романаш, цун байташ иштта я-кх, цун хьисап хойташ, цун чура чухье хойташ. ТӀаккха ший заман советий Ӏаьдал долча хана наьха шоайла цу хана лаьтта Ӏе, марзо, дар-доацар, нийсдар, нийсдоацар. А ше мел долаш дола хӀама зуаш, Ӏаламате ала, белгга хоза васташ оттадаьд цо. ТӀаккха цул совнагӀа юххьанца ала доагӀа, 1940-ча шера СССР Йоазонхой союза доакъашхо хиннав из. ТӀаккха цхьаннахьа доагӀа из 18-ча шера ваьв аьнна. ВокхазагӀа доагӀа 16-ча шера ваьв аьнна. Дале а, деце а, уж шераш вӀашта отталуш хул уж. ТӀаккха цул совнагӀа цун да вай кӀай баржа оалачарца тӀом беш хиннав, гражданский оалача тӀем. Царна духьал. Царна духьал, хӀа. ТӀаккха цул тӀехьагӀа хоза наьха санна балхаш леладаьд Абукар. Из юртда хиннав, цул тӀехьагӀа колхоз кулгалхо хиннав. Цун нийсса иштта хоза лерттӀа ший воӀ Ӏомаваьв цо. Дешара тӀера волаш. Юххьанца из шоай юртара ворхӀ класс яьккха, цул тӀехьагӀа мехкдаьтта института рабфак яьккха. ТӀаккха, да, вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа лакхара литературни курсаш яьха. Дуккхача балхашта хиннав из ше кхыметтел журнал «СелӀад» кертера редактор волаш тӀехьа. ТӀаккха со сенга кхача гӀерт, из байташкара волавеннав. ТӀаккха Малсагнаькъан Абос йоах, е «Керда вахар» яхача книжка тӀа вай мел болаш бола йоазонхой белгалбаьха. Биографи. Юххьанца арадаьккха книжка ма дий ер. ТӀаккха уж ше волалуш цо оттаяь йолаш йола миниатюраш тӀехьа йоах цо. КӀоарга философски боарам болаш, ер духхьал хозача дикача оамалашца, тӀаккха вай новкъа йолча оамалашца ювзаенна, иштта оттае ховш хиннав из. ТӀаккха моцагӀа из ше мел долаш дола хӀама ше тахка ваьнначул тӀехьагӀа, хоза наьха санна, уж литературни кечалаш е ше Ӏомавенначул тӀехьагӀа, бокъонца говзанча ше хинначул тӀехьагӀа, из прозага воал, драматургига воал. Да. ХӀана? Поэт, цун хаттача тайпара шерра мел долаш дола хӀама чулоацаш дӀавохилга хургдац. Нийса хьалела мича, нийса раз. ТӀаккха проза юкъе укх дунен чу мел долаш дола хӀама дахьа йиш я. Из хоза наьха санна гаьнара хьадоаладе, хьакорчаде йиш я, араде йиш я, вӀашагӀдовла йиш я. Дукха, дукха хӀамаш юкъе доагӀа цу юкъе. ТӀаккха литератораш цхьа моллагӀча беса алац из тяжёлая артиллерия аьле цу прозах. Долче иштта цу тӀа дӀатӀаваьннав из, йоах Малсагнаькъан Абос. Юххьанца Ӏомалуш, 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 шаьрлуш, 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 шаьрлуш. ТӀаккха цхьабараш ма хулий вайна, хӀанз роман язде Ӏохайнав со аьле, роман язде цунгара волалуш. ТӀаккха укхо уж литературни лагӀаш хоза хьатӀаденад цо, йоах цо, ший вахаре. Цунга хьежжа, йоах цо, уж кечалаш а, тӀаккха композицеца дувзаденна хӀама а, сюжетаца дувзаденна хӀама а, къаьгга боарамах а, дешаш вагӀачун уйла дӀатӀагӀоргйолаш а вацалца. Цул совгӀа, из теркаме цу дешаш вагӀача сага леладергдолаш а, ше цӀекъе волаш санна. ТӀаккха массе тайпара гӀалгӀай оамалаш хьатӀаозаш а, уж тохкаш а язду аьнна белгало я укх тӀа. ТӀаккха цул совгӀа цо йоах, цун проза граждански тӀемаца ювзаенна а, Да. Вай вахарца ювзаенна а, тахан латтача хӀамах ювзаенна а, советий Ӏаьдалца ювзаенна а, тӀаккха къахьегамхо, сийрда саг, ший паччахьалкхен накъавала гӀерташ вола саг, из кӀийлен тӀауллаш, сийрда да, йоах цо, цо мел яздеш дола йоазув. ТӀаккха кхы а сона чӀоагӀа тамашийна хоза хеташ хӀама да, цу прозаца ше дӀатӀавоалача юкъа эггара сатирически оамал йолаш йола произведени язъяьй цо, «Мутте новраш». Из хиннад хьона Алма-Ата. ТӀаккха Алма-Ата а эрсий меттала ма яздаьдий цо из. Цу хана цу газете болх беш хиннав хьона из, «Алма-Ата» газете. ТӀаккха йоккха областной центр ма йий из, дуккхача къаман хьалхале лелаеш йола. Иштта из цига балха дӀаэцар, из цун говзал лакха хилар, ира хилар, кӀоарга хилар белгало йолаш да. ТӀаккха тахан из «Мутте новраш» деша лаьрхӀад аз. Белгга хӀанз Ӏа мел дийца дола хӀама, аз мел дийца дола хӀама вайна хьакъоасталургдолаш, вай тамаш ергйолаш, адамашта хоза хеташ ер хилара тара. Лейла, цхьа хӀама дувца ала мегаргдий аз, цунах лаьца, вай из произведени ешаш дӀадоладалале. Цо ше дийцад хьона. Е Хамхой Ахьмад вий, бӀарга са долаш мича хиннав из. ТӀаккха тӀехьарча заман чухь дӀаухар тхо, йоах, из волча, цо хьадувцар дӀаязде, цунна гӀо де. ТӀаккха цхьан дийнахьа со ваха командировке хинна цӀавеча, вахар со, йоах, цун квартире. Новкъост. Вахаш вола моттиг. Со дӀачуводача хана цу чура хьааравоалаш вар, йоах, Угурчиев Азмат-Гири. Из хьааравоалаш, фуд мала тӀа аьлча, дӀачу воагӀаш вар со аьлча, кӀаьдвенна из Ӏовижав, аз цунца тахан болх баьб, гӀо дацар вайца иштта аьлча. Аьлар, аьлар. Дика да, иштта дале, фу деш хиннад, фу болх баьб оаш. Иштта хьадийцар, йоах, мала дӀадувцар дӀаязъеш бар, стихотворени, иштта яр цун тематика, иштта дар, иштта дар. Дика да хьа, из, аьнна, чудагӀа тхо, йоах, сайранна, кӀезига цу салаӀа аьлча, аьнна, хой, чана ший цӀагӀара телефон ма йий тха, йоах. Набрать де, телефон дӀатехар аз, йоах. ОзагӀа вовзар цунна, йоах. ХьачувоагӀаш вола саг кога тата вовзар цунна, йоах, шийна иштта. Зем чӀоагӀа. ТӀаккха аьлар аз, йоах, фу деш, мала деш ва аьнначул тӀехьагӀа. ГӀа дайнадар сона, аьлар аз, йоах. Ахьмад Шакъи, цунца йоах шоаш. ГӀа дайнадар сона, хьо иштта цхьа произведени хӀанз Ӏа язъеш, иштта тематика яр цига, иштта чаккхе иштта хул яхаш, иштта. Фу йоах Ӏа, из язъеш ма дохка яхий тхо тахан. Ай, из ма чӀоагӀа хӀама да, хьона чӀоагӀа гӀан кхела, из хьона духьал дар я. Иштта цул тӀехьагӀа ха хир, из я чӀоагӀа гӀирс сога. ЦӀаккха дага хиннадацар Мутен атта рузкъа гулдара тӀехьавала. Из массанена вовзар балха саг хиларах тара. Бакъда, веррига балхах вена, Ший низ ма кхоачча балха тӀавийрза веце а, ше волча колхозе ший кӀаьн болх юкъерча хьисапе дӀахьош, иштта хоза ший дезал Ӏалашбеш воаллаш саг вар из. Муте беррига сатем боабар цун сесаг Амната. Гурахьа ший лоалахочунца яхийца базар тӀа яхача Амната бейра шоай беша хьаьсий бешамашта юкъе дийнача новрех шийна эшараш дитача, совбола кхо-биъ нув яхаза бохкаш. Яхаза новрех пхи-пхи сом ийцар. Даьллахь, къонах, укх дунен тӀа хиннадац-кх новрел пайданах хӀама. Хьажал, цу шоай бешара даьннача новрех биъ нув бехка, ши тума ахча дер-кх яхаза, аьнна, ше базар тӀара чукхаьчача Мутена тӀайийрзар Амнат. Даьллахь, дезар вай бӀаьстий, вай беша деррига нувраш дӀаде, дикка пайда баббар-кх вайна. Хьажал, хьажал, цо дувца пайда боацар. Хеза хӀама дий, ерригача беша новраш дер ма Ӏовдала я-кх хьо, ем, аьнна, жоп далар Мутес. Цул тӀехьагӀа каст-каста уйла йора Мутес сесага шийга даьча къамаьла. Ер ший дага новраш деча, цунах пайда баргхиларах шеко йолаш вацар, дале а, наха из мишта хетаргда ца хаарах, цхьан уйла тӀа сацийттацар цо ший зем. Цхьа соцам барца ше еча уйлай хоадам бар да хьо, Мутий лоалахой болча яхарцига вахар. Яха а цун мар СаӀид а цӀагӀа корабаь, цхьацца дувцаш багӀаш яхаза хаьттар. Каста бӀаьстий йоалаш, беша фу ювргья ца ховш да тхо-м хӀанз, аьнна. Ма дика да-кх шоана новраш дӀаде дагадоацаш, хьажал, уж Ӏовдалаш, дукха а йий акхар новрех пхи-пхи сом ийдаь, яхаш, ший-шийца чӀоагӀа раьза вар Мути. Хьо беша фу е дагаву, лоалахо, аьнна, шийга СаӀида деча хаттара, цхьацца дӀаювргья-кх, аьнна, кхы хаьдда жоп ца луш, Ӏадда Ӏийра Мути. Ше царцига Ӏежжехь, Мути ший дагахь соцам бар, бӀаьстий йоаллашехьа, цхьан сага ца хойташ, ший беша новраш дӀаде. Ше чукхоачашехь цо сесагага хоам бар. Эй, сесаг, вай укх шера ерригача беша новраш дӀаде деза, цхьанна са доаллача адамага дӀа ма хайталахь, хьай багах ма даккхалахь, аьлар цо, вешта хьога хьай баге соцалой тамаш хеташ-м ва со, аьнна. Ена бӀаьстий хьакхаьчар, цхьаннена ше дулг дӀа ца хойташ, новраш дийра Муте ший беша. Дика да-кх, са къайле шоана ца хайна, аз гойтаргда шуга, рузкъах мишта кхе веза, аьлар цо ший дагахь. Дера да шо баге оттаяьча дусаргдолаш-м, яхаш, уйла йора Мути ший дагахь. Мути колхоза балха дукха юстара лийлар цу шера. Бригадира цкъа а шозза а балха хьакъехьа шийга къамаьл дича, цхьацца бахьанаш оттадора цо, ше цул тӀехьагӀа балха ца водаш эггара аьле дош лора, амма цхьан-шин дийнахьа балха вахе, дукхагӀа йолча хана юха ший новраш тӀаверзар Мути. ЧӀоагӀача сабарца хьежаш вар Мути новраш хьахинна даларга. Царех хургбола боккха пайда-м ер ший киса лерхӀаш вар. Уж новраш дехка хила лерхӀаш долча ахчах цо деца лоархӀаш цхьаккха хӀама хургдацар. Хила лерхӀача ахчах шоай уйла йора Мутес. Юха сесаго-м ший истий хабараш дувцаргдар, цунна дагадоагӀаргдарий, мегаргдолаш дола хӀама аьле соцар цхьайолча хана. Мути цхьаккха шеко йолаш вацар дӀаяхача гурахьа лоалахочун яхийна новрех тийна пхи сом шийна укх шера лоргхиларах. Цунах тийша волча Мутес новраш мара лерхӀаш хӀама дацар, тӀаккха акхар беша новраш дика хиннадар. Ена гуйра тӀакхаьчар, колхоза колхозникий балхаш чудийрза даьлар, колхозо къахьегама денех дукха ялат сомаш а, хьаьсий сомаш а ахча далар колхозникашта. Къахьегама денех шийна укх шера колхозера кхаьчача ялатах, ахчах а «Победа» машин, ший дезала цӀагӀа эшаш йола кхыйола хӀамаш эца таро хилар Мути лоалахоча гӀочун. Сарга бач хьайзагӀан тхьоздарий. Сока укх шера. Кхыбола колхозникаш бар тайп-тайпара шоашта эшаш дола хӀамаш ийдеш. Бакъда, болх ца баьча Мутена кара кӀезига рузкъа вера укх шера. Цхьабакъда из колхозера шийна кӀезига рузкъа кхачарах сахьувсаш-м вацар. Сиха бешара новраш хьакха гулдаь, новраш де эттар Мути. Ше уж новраш деча хана, шоай чу саг ца варал, чӀоагӀагӀа Мутийна дезаш цхьаккха хӀама дацар. Шоашта дийнахьа саррахьа уж новраш даь ваьлча, Мути уж дагардаь сесагага ала лаьрхӀа вар. 2000 гаргга нув хилар-кх вайна, аьнна. Вокхунна из дӀахазар. МалагӀча мехах дехкача бакъахьа хургдолу теш вай уж. Сох гурахь яхазам пхи пасхомах дехкар уж. Цу мехах дӀадала мегаргда-кх Ӏа, аьнна, жоп далар Амината. КӀезига ма хиннабар из 5 сом. ХӀаьта а дӀалургда-кх цу мехах, аьлар вокхо. Цхьан вордаца уж дерригаш цӀа дӀадахьалургдац, Ӏуйре дӀа а ваха, сиха мах баь. Делкъале дисараш дӀадахьа юхавоагӀаргва со, хьо сога хьежаш хилалахь, аьлар цо дӀахо. Цхьан кӀиран дийнахьа дохка ца вале. А. Даьллахь, къонах, аьлар сесаго. Новраш дехка хье ваьлча, хье кхоавой селпон тика тӀара цхьа сепаратор эцалар Ӏа вайна. Дукха ха я-кх цунга со сатувсаш йола. Хьажалахь хӀанз оаха дувцачунга. Декъаза-м ял хьо, хӀанз хац-кх хьона аз лерхӀар. Сепаратор-м йоацаш мегар хьо, со вайна бакъдар аьлча, цу новрех хиннача шоай кайнах «Победа» яха машен эца низ кхоачабалар яхаш ма вий. «Москвич»-м эцалургья цох. Цу СаӀид яхача паькъара ма ийцай из. Вай шиъ мегаргдац цкъа мукъа забаре. Дала, аьлар Мути, вела къежаш. Шийна сепаратор эцара мара духьал хиларах, Аминат дов эккхийта кийча ма яр, хӀаьта а машен эцаргья аларах раьза хиларца сесаг хӀама ца оалаш Ӏидда сацар. ЦӀаьхха дагаденача Амината аьлар: «Даьллахь, къонах, Ӏайха из машен ийцача, со цунца даь цӀа яхийталахь, ер дуне дацар-кх цу тӀа ягӀаш яйта, цу сай несий дог доцца дича. Сох-кх, таьлме дола пхи-ялх гӀаж фу дийхача, базар да хьона фуж, аьнна, ца луш Ӏийр-кх из сона». Ер-м тийша ма йолча меттера дӀа ма ена хиннай. ХӀа. Сесага дехара жоп дала воаллача Муте ший уцӀей коа бода никъ тоабанца хилар дагадеха аьлар: «Цар коа бода никъ-м лербац, машен лела никъ. Ийца ялле шиъ Ӏаддийна дӀаоттайоал хургья хьо е машен. Лораеш йигача хӀама дергдац хьона, хьай пайхамара духьа, къонах, яхийталахь со цунца даь цӀа», аьлар вокхо. «Дикан-дика тховда вайна», аьнна, соцам болаш, жоп ца луш хадийтар Муте къамаьл. ТӀаккха маро шийна сатувсилга йолаш деннача жопах кхоачам баь, Аминат сацар, кхы мараца дов ца доаккхаш. Са белгало ялале, колхоза бригадиргара ший йихача ворда тӀа новраш детта, базар тӀа ваха новкъа ваьлар Мути. Хий эца яс ведараш бе йоахкаш, коа тӀара араяьннача яха йоацачун цхьаннена а вовнзар яр базар тӀа ваха новкъа воаллаш. Ше базар тӀа кхоаччашехь говр дӀа а хийца, цхьа иттех нув ворда тӀара хьаийца, ше цӀагӀара бенача тишача кӀувса тӀа уж Ӏодахка, базар вӀашагӀкхетале мах бе кийчвелар Мути. Вордашца, машенашца базара майдан тӀа гуллуш бар нах. Шеца гӀулакха цӀагӀара денача диткъача кӀилга йиста тӀа «Венок 5 рубля цена» аьнна ӀотӀаяздаь, из кӀилга йист гӀажа тӀа чӀоагӀа яь, ший лаьтта Ӏодехкача новрашта уллув йийгӀа Ӏеш вар Мути цу хана. Базар тӀа мел вар нув из ва моттад баз. ХӀа. Берригаш новраш дезаш ба меттад. Цу говша новраш дохка волавала везаргва-кх аьнна, шийна лургдола ахча чудола тӀормиг юкъагӀа бийхка, ше мах беш тувлавалар кхераш, очередь оттаяь мара, новраш ца дохка соцадаь вар из. Так. Ер иштта Ӏеш, базар дӀаэтта ялар, базар тӀа баьхка колхозхой, кхыбараш а сихбенна мах беш бар, бакъда Мутийна тӀавоагӀаш-м цхьаккха вацар. ТӀехвалар цецваьле, укхун ворда тӀа дадача новрашка хьаже, тӀаккха укхунга хьаже, фу новрий хьаким ва ер аьлча санна дӀаводар. Дикка диъ даьлар. Шийга цхьанне а новрий мах ца хаттарах ер цецваьлла кийчвеннача хана, уллув гӀолла тӀехйоалача цхьан сесага хаьттар: «Фу дех Ӏа новрех?» «5 сом цхьаннех», аьнна, Муте жоп лушшехь, цхьа во укхунна бӀарахьежа: «ЭгӀам ваь вац хьо. Уж цига тикат да хьона, хьонка маьчел дарел», аьнна, дӀаяхар кхалсаг. Цу сесага аьннача лерга дена зов Ӏаламате алал халахетар деш дӀадахар мо да. ХӀаьта а базар йоха дикка ха хиларах, тӀаккха наха ну цу тайпара кхыйола кӀезига йола хӀама шоашта эшаш йола керттера хӀамаш ийцачул тӀехьагӀа мара эцаргьяц-кх аьнна уйла йича, укхун дикка сапаргӀатдаьлар. Базар йохалца лаьттар мо да, ший новраш дохкарга сатувсаш. Бакъда цу иззал даьхача дийнахьа цо цхьаккха нув бохканзар. Из кхы а латтаргволаш ма вар, бакъда базара майдан цӀене юкъе баьннача болхлоша укхунга базар тӀара аравала везаш хилар хойташ хоам бар. Теша лацар Мутен даьхача шера ше тийса са хайра доацаш доврах, ший мах ца хиларах, укхунна хетар Ӏурра ше базар лаха новкъа ваьлча, ший лоалахо яха яс ведараш ийца духьале ялар. Из духьал зарик. Цхьаннена бехк тӀабилла безар. ХӀама дага доацаш хий эца араяьннача Яхийна ер шишийта чӀоагӀа сердаш ма вар. Тайп-тайпарча уйлаш корзагӀваьккха ер цӀавоагӀаш, шоай юртача сельпон тикан уллув гӀолла ше тӀехвоалаш, цӀаьхха дӀахьежача Мутена тика кора тӀа дӀаоттадаь нув байра. Мел ший ворда соцаяь, тика чу ваьлча наӀара тӀехьашка яьшка тӀа оттадаь латтача новрех бӀаргакхийтар Мути. «Фу мах ба новрий?» — аьнна хаьттар цо тика тӀа латтачунга. «Новрех кхо эппаз дех», — аьнна жоп далар тика тӀа латтачо. Цо деннача жопах шек волча Муте чӀоагӀа цӀогӀа теха, эгӀазе, кхы а цӀаькха а хаттар дир: «Новрий фу мах ба, новрий?» «Кхо эппаз ба, ях цхьаннех». «60 кепик», — аьлар вокхо. «Дика новраш да хьона, дарех долчара эца хьайна цаӀ-шиъ хьай сесага». Ворда етта новраш долча укхунга йоах: «ЦаӀ-шиъ эца хьайна», аьлар йоах дага хӀама доацача тикаш латтачо. ЭгӀазе цунга хьажа-хьажа, воагавача санна сиха тика тӀара араиккхар Мути. Ер цӀакхачарга хьежаш, коа тӀа а яьнна латташ йола укхун сесаг, новрех етта йолча ворда тӀавагӀаш Мути коа воагӀаш вайча, укхунах бӀаргакхетташехь кхы йист ца хулаш. Е дезар из. Ше латтача Ӏохайра. «Ва Даьла, хьо ма гу адама, Ӏа фу ду, ва къонах, хьо базар тӀа ваха варий теш?» — аьнна мухь техар Амнат. «ХӀай, адама йилбаз, хьох баьнна дика болх ба хьона ер. ХӀанз дӀаэлахь хьай новраш берхӀалла дехке. ХӀанз эхь ма дий хьона, хьай несийна духьал гӀаш гӀоргьяций», — аьнна, ворда тӀара Ӏовессар Мути. ШоллагӀча дийнахьа новкъа да тӀех мел волчун Муте коа гӀолла доаржадаь дӀай-хьай кхийса новраш гора. Мути кхийттар, атта гӀулакхаш лелорах ший боахам тоалург ца хиларах а, колхоза тӀавирзза берригача колхозникашца цхьана болх баро мара, колхоза юкъара цун ший боахам тоаберг ца хиларах. Цкъаза мотт сона ца яхаза боккъал, дехка хиннадий хьогӀ новраш пхи сомах? Иштта хьааьнна хила тарлу цо, пхи сомах бехкаб аз. Цхьацца йолча хана ха оттаций, цхьа дефицит йолаш хӀама. Цу хана нийсденна хургда цунна. Хургдаций? 5 сом дукха ахча ма дий цу заман чухь. ТӀаккха цу 5 сомах дукха хӀама йоагӀаш хиннай. ТӀаккха Ӏаьдало кхаъ эппазагӀа дохкаш хинна долаш дола новраш, царел вух хинна хургдац хьона, хӀана аьлча хоза лартӀа станокашца хьадеш, шоай лартӀа эза долаш. Цар дар цхьа кӀаьда дика доацаш хул. ЦӀагӀа хьабаь, цӀагӀа Ӏайха дӀа а вийна хьабаьккха нус кхайкхаш пас хул. Из саца бакъда. Новраш доацаш ха этта хинна хургья-кх цу юкъа. Хила тарлаций из морги. А укхо шийна даькъа хӀама эций, е шийна кара сом эппаз хургдий хьо аьнна, цо дӀабихьа, уж кхаъ биъ, ну, хоза дика мехка дӀанийсбалара, ара шоай мел ба болх Ӏокхесса, цу хьакъа тӀехьа баьннаб уж. Цхьаькха цхьа хӀама да цу юкъе, Марем. Кхалсаг аьннар юххьанца тешам боацаш хӀиттале а, дӀаӀехалу маӀа саг. Цо яхачох. ТӀаккха укхаза фу доагӀа аьнна хет сона, боккъала дика тахка, зийна. Хоза кӀоарга цхьа хӀаман тохкамаш даь мара, кхалсаг яхаш дола хӀама хьаэца йиш йоацилга. Укхаза сога хаьттача, вай ийдайта хӀама да-кх ер. МоллагӀа дола хӀама вайна хьадухьал дийна дале, тахка деза, тхьовра Ӏаяла тахка дезар. Из тахка-тахка, хьажа-хьажа, Тахан цо бехка бале, кхычахьа мишта дохк новраш. Бизнес хьае волаш вола саг дукха къахьега дезаш хул, маркетинг йолаш ца хьакъа, агӀарна чакх атта хьахургда беттад. Цул совгӀа шийна Ӏаьдала гӀар хьатӀадоагӀаш дола хӀама юкъе а дита. Из деррига цигача дийша йолаш дар из хӀама. Цигача. Са колхозе балха воллашехь, новраш-м хьатӀадергда аз, аьнна, дукха къахьега дезаш хӀама дац. И цо, из деррига Ӏаьдала, цо новраш бӀарахьежаш вагӀар, Дала иштта оттадаь хургда-кх цунна сурт. Сабар де, хьона доагӀар аз да. Цхьаькха да. Геттара чӀоагӀа лерхӀамаш хиннад цун. Вайна Дала дийгӀа дале хургда ер, аьнна дош мичад цу юкъе мел дий, тахан иштта вай уйла йойтар, цу хана иштта уйлаш кхайкхача ма яр, кхайкхача бас. Эггара хозагӀа да хьона, цу ший тамашийна хӀамаех, из кхалсаг ше тийшалга. Сепаратор эца йоал, тӀаккха машен эца воал со аьлча, са тӀа хайна сих-сиха даь цӀа яха йоал. Из ше тийша йицаре цо адамаш тар цу тӀа хӀанз ма оалий. Сесаг Ӏовдал хуле, мара цунах дӀатарверза. Иштта оал. Оалаш-м да. ХӀана аьлча, цхьана бахаш-м бийш цар, тарлургбацар. Дайхьа йоал-йоалий оамалаш? ХӀана аьлча. Миска мути. Миска мути. Ай, дика, къонах къахетам чам болаш хиннабац мути. ТӀаккха цул совгӀа, фу белгалдаккха воалл ер? Цу заман чухь советий Ӏаьдал, бахархой, уж чӀоагӀа тешаме нах хила безаш хиннаб. Уж тешаме къахьегаш хила безаш хиннаб. Базар яхаш дола хӀама юхе дайта йиш йолаш хиннадац. ВаллахӀи, юхе дайта йиш йолаш хиннадац. Цунах таӀазар деш хиннад. ТӀаккха новраш ийца водаш бӀаргавайна валаре ховргдар-кх. ХӀаа. Из хьалаьца валаре, цхьаькха цхьа уйла теркалйир аз цига. Чакх цхьан дийнахьа дехка чакхдаха воаллаш хиннав-кх уж. Очередь оттаде. ХӀаа, юха цӀавена, юха шоллагӀа йола ворда етта, дӀаваха, уж дохк. Цхьан дийнахьа чакхвала ваьллав из. Сага из де, ла ахча-м дӀа ма доале, ала, ший план йолаш ма хиннавий из. Из фуд, цо уж хӀамаш тахка доацилга. Цун базарцара къайленаш, говзал ховш ца хилар. Из да. Цхьабакъда талхаш хӀамаш мичай уж новраш. Иштта ший кӀезиг-кӀезиг дохкаш ма йий цун уж? КӀезиг сом эппаз хургдолаш, хӀа? ХӀа. Хьа эппаз хургдолаш, хӀа. Маькх цхьа ма хургдолаш. ХӀа. ТӀаккха гой хьона, массанахьа хьал Ӏайкхийса дадар йоах новраш. Хьал хьаде, новраш яхаш, дӀа-хьа товса ма деза, цар дезари. ТӀаккха цунах хов вайна из, ший хӀаман шиш боацаш. Ший хӀаман иштта цӀа дӀатӀавийрза, цох ваьга хилча, из чехка вохаш саг волга. Да. Из Ӏомаде дезаш хӀама ма дий. ТӀаккха, ну, хӀанз вайна базар гучадаьннача тайпара цхьан кхалсага мара хаьтта бац. Цу кхалсага аттагӀа хийтта хургда, сальпо тика чуяха, кхаъ эппаза из ну ийца, из Ӏаяха дика беце. ТӀаккха мича хана цхьаькха ийца, тӀаккха мича хана цхьаькха ийца. ХӀа. ТӀаккха малагӀа долаш дола хӀама юкъе доагӀа укхаза. Хийца ахчаш цу хана хинна доацилга. Из кулг дий, эзза леладе дезаш зама из хинналга. ТӀаккха тикаш цхьа мах бийцаб, базараш вож мехаш дийцад. ХӀанз из моттиг иштта мичай вайна? Цига зимзира кхы дийшача хана, хьаийцар дола цар болх баь турденагӀа, царна цхьацца ялат хьалуш хилар. Ялат, ахча. Ахча. Деррига ахча царца луш хиннадац, царца ялат луш хиннад царна, хиннадий? Из ахча хьаийца дезаш ма дий из ялат. Иштта нийсдеш хиннад из колхоз. Ер новрех тийша-тийша, е колхозаца воацаш, е новрех базар йоацаш висав. МоцагӀа Пушкина фаьлга тӀара йоккха саг санна, цига висав из. ТӀаккха гой, боккха хьехам ба из. Сенца дувзаденна да из хӀама? Ӏайха деш долаш дола хӀама барайттаца, цул дукхагӀа дыста-дысте, тахка-тахке, кӀоарга уйла е мара ма делахь. ТӀаккха воагаргва хьо, мути санна, яхаш хьехам ба цо бер. Из шийна дунен чу базар е дагадохаргвоацаш ваьннав хьона, из еррига уйла хьааракхесса вола йоазонхо Ведажнаькъан Ахьмад. ТӀаккха цул совнагӀа нахага йоах цо: базар е дохке, из кӀийле шоай лартӀа йолаш елаш из базар. ТӀаккха хӀама дохка, эца Ӏаяха иштта Ӏема къам хиннадац вай дар. Хиннадац, да. Вай дукхагӀча даькъе къахьийга ма нах да вай. Къахьийга нах да. ТӀаккха уж базараш хийца да хӀанз татараш, узбекаш, таджикаш санна дукха лелаяь нах дац вай. Е хӀанз а ма дац хьона боккъал бакъдар дезий. ХӀанз хӀара шаллавар ма вий вайна ийцаш дохкаш. Дохкаш ва. ХӀаьта хӀанз ер передача ладийгӀачул тӀехьагӀа болаш бола бизнесменаш дика хьехам бар хьона. ХӀанз цу произведени тӀагӀолла, хӀана аьлча, массанахьа хьажа-хьажа тахка. Цудухьа ара ма даьккхадий. ЧӀоагӀа хӀама дар из. ТӀаккха аз сенца дувзадаь ях аз. ХӀанз гӀалгӀай чулаттача тика чу хьадача фоли, цхьан шера хьалъуллаш йола коч кхаь шерага йоал. Из кхаь шерага ялча, Ӏа из мах хоаттий, тхьовра ше бийцача тӀара мах латташ хул из, е тӀера вагалац. ТӀаккха цӀенош дохкаш хилча, цу юкъе хьо гӀалгӀачо ший де мел дезаш дола хӀама. Маьре вахийта везар, саг йоалае езар, эца езаш йола машен, тӀаккха тӀехьагӀа хьоалчагӀа аха везар, кӀалдита дезаш дола хӀама, ше мел йола Ӏалашо. Гой хьона, из базар Ӏомаяь йоацилга да из, базарга баьнна боацилга. ТӀаккха сиха дӀайоалаш йола хӀама дӀа ма йоалий, а вешта мах хоза, нанагӀо болаш йола хӀама, цун хьалъуллаш яьккха йола ха зене йолга из белгало йолаш хила беза мах беш бола нах. Лейла, тӀа хӀанз школашка хӀанз финансовая грамотность яхаш дола из юкъе даьннад вай. Вести ма даьдий. ХӀаьта укхаза ала ловр сона, из цу хьакъехьа, из болх кӀезига шийрагӀа хьехархоша шоашта, дешархошта дӀадала цар хьаийца Ӏомадаре, дӀалуре дика хургдар аьнна хет сона, хӀана аьлча, хӀанз деррига ийцар дохкар ма дий вайна, хӀанз дӀадолалуш латтар, сетевой же дукха компанеш, дукха моттигаш, тӀаккха дукха рузкъа ма дий цу чура хьаийдер, базарца ший хӀама леладер вола саг, аьле ма оалий, шортта дикагӀа да аьле. Цудухьа беркате я моттиг Ӏомаяь аьнна, дика хургдар аьнна хет. ЧӀоагӀа дика дар. Хьаькъал ма дий из. Базархо вола саг вий, из адамий психологи ховш хила веза. Дер веза. Из хьатӀавена вола саг виза ва, хьога кхача низ болаш ва ахчанга долча. Цо деш долча къамаьлах ховш, тоссалуш. Из, иштта аьлча, вешта оалаш, цун уж чура къайленаш ховш хила веза из. Бакъда психологи. ХӀана? ТӀаккха хьалхавена саг цо мах бича мишта дӀаэцар? ТӀехьарча гӀирса из мишта вар? Оалаш дола къамаьл мишта дар? Хоадам болаш. ТӀаккха бе йоалаш йола хӀама мишта яр? Из цо хьаэцача хана бе мишта йоллар? ХьатӀа мишта ювхар? БӀар мишта хьежар? Дукха-дукха хӀамаш юкъе доагӀа. Ӏилма да из, цул хала Ӏилма доацаш. Цудухьа цу Ӏилмага вай къам дала деза. То есть шийца къамаьл де, шийца мах бе, хӀама ийца хьатӀавена вола саг, из дика ховш вале, иштта хьалакхвала, Ӏолохвала ха дезаш ва-кх из къамаьлца. Дийца? Сога ладувгӀаш бахачар ала тарлу, иззал хьайна хӀама ховш хилча. Фу деш яхаш? Фу деш яхаш, хӀамаш ца йохкаш. Дале а, из теори, шийна. Из теори ха дезаш я-кх из. ТӀаккха хӀанз фу белгалдаккха лов сона, вай литературни кечалашка долча, исбахьален кечалашка долча, фу бола атта я укх? Сен гонахьа? Да, са хилча хана саг Ӏа хьасомаваьккхача, иштта дар-кх из аьнна, хьога хьааддолаш. Цул совнагӀа композици хоза оттаяь. Фразеологизмаш. ХӀаа. Шорттига хоза из ше мел долаш дола хӀама хьалхьоаде кийчъялаш йолаш. ТӀаккха цул совнагӀа из кхоачам боацаш, уж курсаш ма яхайий цо. ТӀаккха тӀехьа цо оттадеш хинна долаш дола романаш, повесташ, ма даггара уж кечалаш дика йолаш, кӀоарга йолаш, хоабаь болаш бола царех мах лакха латташ, массане иштта оттаяь я цун произведенеш. ТӀаккха кхы а цхьа дувцар дешаргда вай. Из цхьа тамашийна хоза сакъердам юкъе боалабаь произведени я, лоаццига дале а, хӀаьта хьехаме Ӏаламате ала, сага дег чу дужаргдолаш. Укхун цӀи «Дехаро жоп далар» яхаш да. Дехара жоп далар яхаш да ер зӀамига дувцар, Марем. Садакъа Ӏимерца дола дӀайха ди чакхдаьнна, малх дӀабижабар. Цу дӀайхача дено хьацарца лешдаьча дегӀа хах аьнна тоам беш, мел хьокхаш шийла мух болаш йолча сарахьа, гӀали парке гаьнашта кӀал техача гӀанда тӀа наг-нагахьа вӀаший дош кхоссаш вагӀар сои са къаьнара доттагӀа Ӏаббаси. Парке хайша дӀа-хьа лелаш дукха нах бар. Бакъда уж теркалбеш, е царгахьа дӀахьожаш вацар со а са доттагӀа. Сайран шийлача фево беча тоамо дегӀамаш кӀаьддаь, тхоайла наг-нагахьа мара йистхулаш дацар тхо. Бакъда тха сатемера хайша дагӀалга дукха даьхадаланзар. «Ассаламу Ӏалайкум», — аьнна, денна салам хеза, со хьалхьежача, сона а Ӏаббаса а хьалхашка ура а этта, са доттагӀчунга Ӏаббасага къечча вела-велаш латтар гӀуркх санна лакха волаш, хӀанзалца сона вайна а е вовзаш воаца деткъача дегӀара цхьа саг. «Ва Ӏалайкум салам, маьрша воагӀалва, Къубаьда», — аьнна, ура иккхар Ӏаббаса. Сай доттагӀа хьалгӀаттача, хайна вагӀа тоам ца хеташ, со а хьалгӀаттар, «Ӏоховшал, Ӏоховшал», — аьнна, тха шинне шин беллаш тӀа ший доккхий ши кулг оттадаь, тоӀ а ваь, тхо шиъ Ӏо а хоаваь, тхона юкъе Ӏохайра, са доттагӀчо Къубаьди аьнна цӀи яьккхар. Цар вӀаший деча хаттарашка, цар белабенна гӀозбаьнна хиларга аз ладувгӀаш, тхо дагӀаш цхьа зама яьннача гӀолла сога хьа а вийрза, Къубаьди аьлар: «Ер малав, сона мича вовз ер?» Ханнахьа боьгӀ яхац. «Со ма ва», — аьнна, аз севар дӀавийцача, «ХӀа», — аьнна, кхы дукха со шийна вовзарах воккхий вара белгало гуча со йоалийташ, юха Ӏаббасара ший къамаьл доладар цо. «Хьо мичара ва?» — аьнна, хаьттар аз цунга, цун къамаьла юкъе эккхаш. Ше Ӏаббасаца деш дола къамаьл юкъагӀа дита, согахьа хьаберзабар цо ший корта. Со даьр ва. Цо ше ваха моттиг ювцарча Ӏохадвигар со. Из вахача юрта ваха-вахаш, цигача кӀезига-дукха районни хьаким лоархӀаш вар сона дукха ха еза вовзаш вола доттагӀа БаьтӀар Солта. О. «БаьтӀар Солта вовзий хьона?» — аьнна, хаттар дир аз цунга. Елен, къажа, хоза хинна йола цун юхьмараш, Ӏаьржача морхаш сийрда баьддеш санна баьдийрзар. Йист ца хулаш вагӀаш цхьа юкъ яьккха цо аьлар: «Вовзац-те». Дош ца хеташ. Эггара хьалха сайна бӀаргавайнача сага дагара чу кхе ца веннача аз дехарица аьлар: «Даьллахьий, хье цӀакхаьчача согара моаршал лелахь цунга». Юха теркал веш, йист ца хулаш вагӀаш цхьа ха яьккхар цо. Сиха киса кулг дахийта, тӀахьерчаш тӀерг йолаш, цо хьадаьккхача кхозза вӀашкадиллача ӀажагӀа бохчах бӀарг кхийтар са. Бохчан хьоарча йола тӀерг йоасташ воаллаш цхьа зама яьккха, бохча хьа а дийла, цу чура хьа а даьккха, кхаь сом каьхат хьакховдар цо. «Даьллахьий, зӀамига саг, хьайна хала деце, со цу декхарах хьалха воаккхаш, укх кхаь сомах телеграмма яхьийте, дӀалургдолар Ӏа Ӏайха цунга из моаршал», — аьлар цо. «Э?» — аьнна меттар со. Селла чӀоагӀа дола кхо сом денна, са доттагӀчун моаршал дӀалара декхарах ер хьалхавала гӀерташ хилча, ма чӀоагӀа хила беза-кх цунцара са безам. Ер сенца дувзаденна да аьнна хаьттад сона. ГӀалгӀай оамалаши цар психологи. Вай цхьа моллагӀа вола саг вий, атта царца хийра воаллаш е, дукха дӀаюхийташ е, цунца юха ца товш, из диц ца луш е, къам долга сона боккъал бакъдолаш ховш да. ТӀаккха цхьадола къамаш хул, из вайна чӀоагӀа хала хеташ дола хӀама, чӀоагӀа новкъа хеташ дола хӀама тесса дита-дите, хьона вовзар сона аьле дӀаводаш. Е дов даккхац цар, е шов даккхац цар. Цхьабакъда гӀалгӀаша из хӀанз Ӏомадаь дац. ЧугӀерташ хул шоайла. Да, дош доацар Ӏа аьлча, пайда боацар Ӏа аьлча, бегашта цхьа иштта хоза къамаьл де, из къамаьл хоттале Ӏа аьнна долаш дола дош герз даккха гӀерташ санна чура баьле. Со малав, хьо фу яхача, хьисап е, иштта чугӀерташ хул. ТӀаккха хӀанз ер дийшача хоалу вайна, из оамал вай гаьннара хьайоагӀалга. Из оамал, гой хьона, ахча тӀа яьннай. Е ахча дӀаийце, йоах цо, цу со декхарийла ваьккхий. Ӏайха телеграмма яле, селхан хьайна из чӀоагӀа везаш, вовзаш саг вале, сих-сихо из моаршал цунга дӀадахьийталахь, йоах. Из моаршал дӀадалла тӀехьа, из саг бӀаргавайча а везаш вац из. Салам-моаршал дӀадалар маьл ба, йоах. Ба. Хьона из сона хьаденначунна хилда салам-моаршал аьле юхадерзаду вай. Дерзадаций? ЧӀоагӀа да из. ТӀаккха салам-моаршал аз кхычунга дӀааьнна дӀатохаргда хьона, яхац цо. Хьо селлара сиха вале, из салам-моаршал дӀадахийта. Аз ахчанца дӀадерзаду хьа гӀулакх, йоах цо, гой, мел тӀаргаш тӀахьоарча бохча ду цо арадоах. ТӀаккха из ши саг Ӏа вӀашка оттавича, фу хет хьона цунах? Ер цхьа баьтар сорта лакхача гӀанда тӀа латташ санна хет, ер лохе вагӀаш санна хет. Хетлаций? Цу шинне юкъе йоккха юкъ йолаш санна хет. Цхьабакъда аз бакъдар аьлча, цу бухча иштта хала хьадаьккхача сагах фу аргдар? Из хала хьадаьккха ахча да аргдар аз. Из ше хала хьадаьккха долаш атта дӀадохийташ дац. Да. Атта дӀадохийташ дац хьона из хала даьккха ахча. Иштта дӀадийхка долаш дар. Атта дӀадохийтар дарий, хьадаьккхе дӀакхосс. ДӀакхосс. Цо мел хала хьадаьккхад хой хьона из ахча? ТӀаргаш. ЛерхӀам ба, боккха лерхӀам. Иштта хала даьккха дале цо из нагахьа санна. Из хьанал даьккха дале, мича бос даьккха дале, хӀаьта дала валац из. Из салам-моаршал дӀа ца кховдаддар хӀара ма дий цун, къа да цун. ДӀадала дезаш да йоах из. ТӀаккха из тахан се, из дӀалургдац аз, ер духьа айдалла. Аз фу йоах, нагахьа санна къу ва аьнна цо из белгалваьккха валаре, из ахча иштта хургдацар. Цу ахчанца лерхӀам ба цун. Из ахча хоза дӀанийсдаь дӀадаллалца цо, тӀерг тӀахьоарчаяь, юкъера Ӏодужаш доацаш, хоза белгалъяь. ХӀаьта а селлара из саг шийна гоама хиларах, из ахча хьа а даьккхе дӀалу цо. Гой, царна юкъе мел эгӀазал йола. ЭгӀазваха. Хатар бац уж. Хьаким волча сага цун гӀулакх даь хургдац. МассагӀа-массагӀа нийслу. Гаргарча наьха йоӀ йоде хургья. Цу тоамаш хинна хургда. Гой. ЧӀоагӀа дика саг я хьо, дӀа дезткъеи ткъаьстта бахьан лаха йоах. Хьай бусалба воша вале, йиша яле, цунна бехк ца хилийта. ХӀанз иштта дӀадерзаш латт-кх аз. Со хӀаьта из сен хитча тӀара ялац хьо. Ахьмада дӀалуш даьд вайна ший долаш дола хӀама. Цо сен луш даьд? Вай воаш уйла йолаш цу деша. ХӀа. ХӀаране уйла гучайоагӀаш, а? ТӀаккха цу сага хьисап мишта да, цо деш дола къамаьл мишта да, цо из бохча хӀама мишта доаккх, цо из юкъера кхо сом хӀама мишта лох, тӀаккха цунга цо из дӀа мишта кховдаду, боккъала бехказа воалаш йоах цо из хоза. Иштта айха хьаделахь ер. Хьахь, аьнна, дӀакхоссац цо из ахча. Ай, мича пас дехар цо. ДӀадала йиш йолаш ма дарий из. Салам-моаршал. Дар нагахьа санна. Хьан яхкуд, тадар хьога салам-моаршал аьлча хӀама мишта дар дарий? Амма масала, из ца везаш хила веза цунна саг. Мел масала халахетар даь хила деза цо цунна или е уху цунна. Цунна ца вӀашагӀкхийтта безам болаш вац-кх из. Воккха цу тоам боал царна юкъе. Даьла раьза хилва хьона, Марем. Укхой вӀашагӀкхетаре ярагӀа, тхона хоза сакъердам бар Ӏа. ТӀаккха дукха тхона ца ховш дола хӀамаш гучадаьхар Ӏа. Даьла раьза хилва шоана, везан Даьла, со бувзам бихна, Аллахӏ раьза хилва. ХӀаьта шоана тха хьамсараш белгалдоаккх аз. Литературни ГӀалгӀайче хилар шо. Ӏадика хийла шун, маьрша, могаш дахалда шо.